Matata, my country people, I throw wuna big, big salute for outside here. You fit call me Michael, call me Kongosa man. I don come for take style talk about the thing wey dey worry for inside this country, for talk about take style thief for broken of stores dem. Northwest and Southwest, e don turn be na another thing. Even though when December dey show head, e dey be na time wey thief people dey take style dey do all that kind back kind atrocity dem for outside for take style for get small motor money wey dem go take am go buy small cool. Even the one dem go take style for begin drink for different different snack and nightclub dem for inside Cameroon. We go take wuna too chakara tori, take wuna go toward that side for Jakiri for so talk about palava thief. Even the one wey okada dem too, dem dey burn burn for that side for Buea, for this side for Molyko, we go take style chakara wuna for that side. Then from there, we go go for Bertoua wey gendarme, custom, army, police, dem don begin knack prayer for God. Say dem wan celebrate Jesus Christ before number 25 day e wan come for December, and dem even give thanksgiving for seka know say kituro don dey die die like a fowl for Cameroon. The celebration pass for that side for Bertoua, we go take style land for that side. From Bertoua, New Star e don enter Littoral, wey Oga Governor yi sef dey take style go welcome dem for entrance for that side. We go just bring wuna refresh image wey comot for that side. Then from there too, we go for Ngaoundéré for talk about 16 days campaign wey e take style talk about all this small small palava wey dey so you dey hear pikin for 13 years, 14 years, dem don send for by force marry wey never even know anything palava corner corner love with record. E never know anything palava love. So dem make campaign 16 days wey the end of the campaign for that side for Far North. We go take wuna go for that side for chakara all that tori dem. Even talk about palava Christmas too, how thing dem dey happen. E dey go fine or e no dey go fine with brocante wey e don flop down for inside we country. Why e be say Cameroonians dem like down for dey buy second hand kako than for go buy new one for shop? And new one, sometimes e dey inside cheap sef pass second hand wey dem dey go buy am for inside brocante dem. You fit call me Michael, call me Kongosa man. As I come back, we dey enter for inside tori proper proper. We go start for knack tori today for talk about this trouble for that side for Buea, wey opposite for that side for Molyko, opposite Eta Palace. Two stores dem dey for that side wey dem visit dem wey na thief people dem come for night. Dem dey broke pass na through window. E mean say now so even make how put louvres dem, put this iron dem for window, e no be secured. Dem fit come for the first store wey the man dey sell television, dem come back for that side, even move television for wall, dem no even move am. Their own wey dem dey find am, dem dey find am chu. Dem enter, even $1 so, dem no see am. Dem go for another store, so so opposite Eta Palace, dem open am. Force am open am for that side, dem enter, the man dey sell na mulu. Eh? As that man dey sell mulu, dem struggle do all thing for that side, find dough, charge outside, dem no see even $1 for inside. At last, dem say, no, this one today, so e really be na bad market. Dem carry the beer dem, wetin wey dey for inside the store, take style na so vamoose with am, dem carry na plastic juice dem, can dem for that side, take style whisky dem, go take style so for drink, for begin celebrate. So dem don go this time around. Thing dem no take style waka wey dem talk say dey so plenty people dey cry na palava thief. You go Kumba na thief, you come for Buea na thief, go that side Limbe na thief. For this end of year so, dem use na only ladder dem so take am for force the window, dem open am for that side, dem enter begin do their own kind back kind thing wey dem do, wey dem talk say so make parents dem with store owner dem, dem look caution, because dem enter with this man so wey dey sell mulu, dem no carry, no see no chu for that side. Dem carry na only beer dem with the can dem, carry am take am for go celebrate. Say so dem don comot this time, business e never waka for that side of anything dey happen for inside this country. We so remain for that side for Molyko Buea, but make we take style chop for that, stop for that side for checkpoint for Molyko. Wetin take style happen? Na okada e catch fire for night. Wetin cause am? Question mark. Why e burn? No man no fit know. Na bad work for technician dem, dem no dey take time learn work, because na all pikin dem, you go for garage dem, go for mechanic dem, carpenter dem, you no dey see no pikin again. All pikin now e dey on top okada. Say as far as you don make for start bike, make brum, all that, one time, one time, you dey for road, you dey start make money. No man, no pikin no dey think about the future. All man dey think na just now, just now, just now, just now. Say I go work small thing, I get small chop, I buy fine clothes, I wear fine shoe for shoe, then I buy Android, I begin to WhatsApp, Facebook, Look na how you go for bar go drink small one, two, three bottle beer. Pikin dem no dey think again say dey so time dey wey you get for dey work, time dey wey you get for learn, and time dey wey you get for start enjoy, time wey you get for start born pikin. And parents dem this time around, dem really need for be careful for this kind thing wey dey happen for inside this country for that side for Buea wey dey so this okada burn, all man dey only pass, some man dey see am sef. Wey the fire be dey burn for that side, some people dem be say dey run na run. Because time dem see any smoke with fire wey wake up for that side for Northwest and Southwest, some people dey run around because small time kitu go come, and when dem come, dem start catch all man dey for corner. Especially with this trouble wey dey go now, wey don even enter for inside for that side for Kumba 3 Council for that side. We dey come back tomorrow for bring wuna all the image wey strong for get am for that side for Kumba, inside Kumba 3 wey Oga DO for that side, e dey for serious wahala, negotiation, all kind kind thing. We dey come back for bring wuna all that one. Make we take style stop for that side for Jakiri for talk about so so palava thief wey dey come broke store for that side for Jakiri, take style for take, because this store dey so begin for come supply petrol, because now so petrol, the gas wey dey bring am from Nigeria, because dem dey go buy am for dem for that side for cheap price, 200 for 1 litre, then come for here, dem dey sell am for 400, 500, even cheaper than the one wey dem sell am for our petrol station dem. So all man now dey pray for go na baba, as dem know say na illegal business. As Oga Governor for Northwest be take style waka catch catch am for that side, this time around now, e dey seclude na only for night. When you dey travel go like for Bamenda for by night, passing through Mamfe, you go see how the motor dey pass na night night go supply carry, and dem already know say control dem dey give na 5 5 kolo, 5 5 tali, 5 5 tali. Yes, one day dem just chop gangan say no, you go give na, dem say master, no be na business we dey do am every time. So dem begin for come supply petrol for this store for night. Petrol e no be allow come. So people dem come broke am, know say no, dem already surely come supply, make dem carry am too, take am now go transfer am, go supply am too for another man for that side for talk about chapter for thief. We will come back tomorrow with the interview dem for that side, since I will never take time for cook am fine with internet too. E don worry. Any idea? Oga Jean Fanjo, e wan hurry we go for that side for Bertoua wey dey so both custom, army, police, firefighting brigade, all that kitu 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 dem dey join for knack prayer for celebrate Papa Jesus Kitu. Say since as you be die go for heaven, dem start celebrate you for that side. Say even though dem wan do their own celebration before celebration, people dem for that side for Bertoua dem start wonder say how military people dem don turn go na for God, wey first first time dem only dey answer na "Oui, mon commandant, oui, mon commissaire, oui, kitu, eh? Yes sir, yes sir." Dem be only answer na "Yes sir." Dem no be know Jesus Kitu. But now wetin don make dem don turn go na for Jesus Kitu, because dem even give thanksgiving o. The one dem wey dem carry planty, the one dem put na small for envelope. Dem say abeg, now so na time for go for God, because now so Cameroon don turn be the wrong way. Kitu dem dey just dey die like a fowl for that side for Northwest and Southwest. So we dey need take sense understand wetin really take sense happen wey dey so some youth dem don comot now wey you dey shoot dem gun, man dey talk na say odesi. Ah, na how? So na yi wey dem knack better better prayer for that side for take sense so make Papa God too e help dem make all thing turn dey go fine for that side for Bertoua wey chief of custom dem dey take sense so for appreciate all that one wey dem say dey so make dem at least custom dem, kitu dem, all dem dey work na one work, say dem get for turn too now for side for God for say dey so make thing dem take sense so dey waka for better better way for this end of year, say make trouble no over happen for their own side for that side, because when end of year come, accident dey come, this one dey come, this one dey come, so the thing dey over plenty for that. So we sure dey come back for bring wuna all that tori, how the thing turn dey happen for inside the country. We take style this time around land for that side for Yaoundé wey dey so 25 gendarme dem dey graduate, take certificates. Dem wey dem go teach how for ride the big big matwa, the big big okada dem. Vun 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 vun. That one wey na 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 so you don run reach Bamenda. Na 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 so you don run come back. Then dem teach dem too new tactics, how for intervene and wetin be their work wey dem don give you that okada. No be na for go shidon for corner road begin blow whistle. Kolo. Kolo. You even start say routier dem now, dem no wan waka with okada. Dem dey waka, you dey see all routier dem dey come park na either I park Prado or I park four-wheel drive or I park new motor. And majority sef no even get book. You dey only see na motor e no get number plate. Motor e no get number plate. Look am fine, you go see am. Eh? But at least the coach dem for dem, make dem know say this present situation wey Cameroon dey live am now, dem dey send dem for and with election wey dey come, talk about too palava big big foot ndamba wey dem get for take side play am for inside Cameroon, say make dem know how dem go take side for manage all these crises dem so for say make thing dem e comot dey for better better way too. Dem too say yes sir, we don hear. We go continue for do our own work too for this side for better better way. Wuna hear how dem too dey glad for that side say at least this training dem don go, at least dem don allow get small thing. Make we take side shift for that side now, come back for Douala Littoral for talk about palava Christmas tree. Oh boy. Chinese kako wey dem don sell, some people say, "Oh, Chinese kako fine oh." E don come helep we. You get even 1,000, you get shoe for man pikin. You get even 500, you get shoe. But boy, e didn't say make we dey poor oh. Every year, people dey for go buy Christmas tree. Every year, people dey get for go buy Christmas latrite. Because sometimes you dey buy am, before Christmas wan finish, that tree sef be don chakara all. Pikin dem don already move am all one by one. And this year so, Christmas tree, e don double price. That big big tree dem wey dem be sell na 15,000, 20,000. Now so if you no get 30,000, you no go get am. Christmas tree sef for kolo 1,000, e no dey again. Na from 3,000 so go reach for 30,000 before you fit get Christmas tree. People dey say, "Massa, wetin dey happen? Wuna say na Cameroon government don add tax again for pour, for move the container. Why the Chinese people don come now, dey even sell the thing again very expensive pass as the thing be dey the last previous years?" And so dey talk about say so you go now for that side for Douche, begin go for that side for My Chinese Market, you see na only dem don take shop wey dem dey sell shoe, na all dem don turn now dey sell na only dollar baby, Christmas kako. For talk side talk how people too dey prepare. So other one dey say so, massa, that thing sef dem no even know na how e dey happen for this we country, especially for Northwest and Southwest. So if you wan go buy am, don prepare say e dey so money don add. But as we dey talk this palava, I wan take wuna this time around just enter so remain for inside Akwa for talk about second hand kako. If you ask more than around about 40% Cameroonians dem dey now wey dem go say make man go buy new fridge for shop wey dem go give you guarantee o, e prefer for go for brocante buy am. Sometime e go buy am wey sometime engine don spoil. Come for house, dey say, "Madam, you need for buy engine." E buy different engine, put for dey, continue begin use am. Because say you dey go buy new new one, e no dey tey. So Cameroon government really need for do something for quality kako wey dey enter for inside country, especially you go buy cable now, come connect am for house, tomorrow e don burn, domino don weak. So the all kind kind thing people don dey prefer say better man go buy occasion, the one white man don use am, move am, throw am. Na you dey take time pick am away. But people dem don dey complain inside Akwa say the whole Akwa now don be na brocante, brocante, brocante left and right. Store no place no fit dey for pack the kako, dem dey comot now put am na for road. Place wey pedestrian dem get for waka, dem dey put am na kako. Occasion motor dem wey dem dey sell am, dem dey park am that so for corner road. Traffic, e dey make time wey even kuku dem for communauté urbaine, dem dey come for that side come take their own small chew. Dem no dey do that work again. Eh? And na e dey make am wey dey talk about palava urban disorder. Dem say this one na Doctor Free Tone Tone. I no, doctor, est-ce que you too dey chop small gombo? Eh? You dey for that small small chwe gombo dem too. So we dey take time for come back for bring wuna all this ones for palava brocante, but make we just continue for talk about Oga Kwata Kwata for Littoral. Oga Governor, e don take style for welcome new star wey dey just comot for beat this boy dem for that side for Loum, for that side for this cup for Cameroon wey dey so. See the plaque dem wey their fan club dey hold am. Yege. Well, so budget sef no dey for this one. Dem welcome dem for entrance for Douala for that side for village wey all man go for that side. E be na serious dance, na thing wey just comot for happen, never even reach 1 hour ago. Wey dey so the new star, their bus just comot for enter for that side wey Kitu dey come for that side for come take side say, oh, at least fan club must dey. Eh? Dem don come tell make dem welcome their star, dem don go bring cup now, dem get for pass for that side for go show am now for Papa Governor for that side for Bonanjo for take side see how dem go do for say make thing dem continue dey better for their own side for this one, whether dey so next year dem go still bring the cup again or na how. But any idea, this cup wey people dem don take style wait am, wait am, wait am until at last e don at last come back for Littoral. So some people don already know say no, even though you go for that side for Loum, no, UMS de Loum, huh? Business no dey go for Loum because bad people dem don vex sotey dem don go stock mimbo upon mimbo, mimbo upon mimbo. Market no pass. Dem say, well, even people dem dey burn fish, dem start dey cry na cry. We dey come back tomorrow for talk how new star don dey, wey dem be come that for the Bamba Bridge for that side na for the way, you know, na entrance for Douala na wey dey separate with that side for Sanaga. So dem take side welcome dem for that side wey Oga Governor say wuna come go, so this authority too dey get for welcome dem too, then give dem too small chew again. So at least wuna don go try, wuna don put Douala for up, even though some man go say how small Loum e wan come find fight with the big big Littoral wey dey big like a belle for dog fowl. So make we take side this time around, carry wuna go top that side for Far North for talk about 16 days campaign wey e take side dey for that side for take side talk about palava small small nyonja dem wey dem dey force dem, see how dem dey do small small sketch. Mami, the papa don say you must go for marriage, eh? You dey Form 2, I no get money again for pay you. Abiba, you go go for marriage. Abiba dey talk say e dey so e be victim for this thing wey dey send pikin dem for early marriage, wey now wey e dey so e get one pikin and na yi mami be even helep yi send yi clothes. The matter be suffer yi for talk about am, say so e want for comot as dem don struggle helep yi, say e want na way for further yi education for that side, because 16 days campaign be dey for that side, even though pikin dem wey na refugee dem, dey take side too for educate dem for talk about say so make we stop for dey send wa pikin dem for this kind early marriage and struggle for say so make pikin dem be well educated. That thing wey papa dem be do am in those days, wey when pikin dem wan dey, wey dey still dey 8, 10, 14, 4 years, dem don already come begin give one bag rice. Say time wey your pikin go grow, you go give am for my pikin, e marry my pikin. And all that one so dey take am do am wey pikin dem never even know anything concerning palava corner corner of tumbrake, concerning palava education for their own pikin dem sef. Thing dem no dey take side so waka for better better way. So the ending be dey for that side wey dey so pikin dem for that side for Far North, dem don take side to enjoy am for this one wey social welfare dey take side for arrange am for inside this we country so, countryman. Na the small tori that we take side gather am for that today when anything dey happen for inside this country so. Master Jean Fanjo, eh? You want make people dey hear thing wey dey talk for that side? Any idea, countryman? Image dem dey, na the palava internet wey don take side the world, we never succeed for get am, download am all for better better way. Tomorrow we go bring wuna image dem for Kumba Tombel Road, how dust and katakata dey for that side. Then we go bring wuna road dem too for Kumbo, side wey dem don fix am and side wey dem never take side so fix am for that side. So for that side, we go take time bring wuna all the other image dem wey we see so for see, even the one wey comot for Mamfe, even the one wey comot for that side for Kumba, how dem dey for that side. Dem find some young man wey dey call for that side Ivo, wey e don turn side cookie skin, wey na how dem dey shoot na gun e enter, wey dem don send military truck, dem don dey enter upon upon upon. So we go take time for bring wuna all that one dem tomorrow for better better way. But for 4 o'clock wey na tori time for big big grammar, we go come up with better better update. So make wuna remain for Canal de English. But when something dey happen for your quarter, your village, call we through that thing number. The first one, or you fit send we something for WhatsApp for that one thing, we film am, anything wey happen for inside country, we go see how we go arrange am for better better way. You fit call me Michael, call me Kongossa man. I don go. Sotey for tomorrow again.